This program is intended for mature audiences. Parental discretion is advised. Nakapira ka na kunuhin uyab or girlfriends. Di kang hanim ka. Bago ng kasawa? Bago ni mas. Aw. Okay nga aga kon. Maupay nga agad, Diana. Kung ano ka nga nagbata? Agag nagmamatalagas na ako. Ako rin pa kanya katuro. Kaya na-excite ako. Aton content or aton topic or biyahe yan nga adlaw. Amo ang paboritohan Eastern Visayas nga sura. Diri la Eastern Visayas. Eastern Visayas. Okay, updi kami. Makadikitahan. Simon! Okay na aga, Kuya Carlos. So, ako rin ni Diana ay nagtawag kayo mo from Ambahanen. Upod na ako ni Congressman Benuel ay tatay ang ano So, ukan kita ni Kuya Carlos kung paano ay mag-lechon handbag. So, guys. Angel eyes, she knows exactly how to tantalize. She's out to get you, danger by design. Cold-blooded vixen, she don't compromise. So giniihawan it baboy and then ginbubus-busan. Gin sa scrape nga to. Ano man dyan bubuhat yan? Ano gintatanggal niya ito sa skin? Trails, tatanggalon ng mga pinain. Ah, okay. Tanan, good. Laman loob. Amo nit mga laman loob. Lilimpihan pa eh. Ah, okay. Yan nasa para ani mga panak malusok. Kada mismo. Ah, bagang ginkukuan mo. It meat para magkasulod nga ma. Mga partla, ini dinhi, ini nga ni adi. Ah, natanggal na nga tananan kuan. Ah, malimpyo. Ito nga kuan span ibagan but nga good. An mga lechon de leche, makuri ba ito ihaw? Mas masayunay. Mas masayunay. Proseso. An iya pagtikang aniya pag-iskis. Kay guruguti. Guruguti. Compare it dahil. Siguro it makuri lang nga process an pagpahin bata pa nga baboy. I mean, for us nga diri maharang mag Kaya bisan nga na kung atag Oo. ako. Diri nakikita ng kay baga bisan ada na nalitson mo na masing kagi ka makalulukoy. Ano kuan? Ano diferensya hit native nga baboy? Nganhin at gintatawag nila mga hybrid nga mga baboy. kung i-compare nato ni tatong lechon, Leyte, nga iba nga mga lugar, mas marasa natong sa inihiya, native inihiya, nga makikitan mo lang yun. So kadam-an nga mga baboy nga naging lilitson din native. Yes, seldom lang kami makapag-lechon in mga, Di kang ha. ito nga mga hybrid. Seldom lang kami. Pero kaurugan ko dito mga native. Ano't diferensya hit native nga nit hybrid? Number one, itrasa. Okay. Ada kundi na Which is the most important factor. Yes, so rasa ko dito. Okay. Pareho man hira baboy. Yes. Kaya masiring ka nga mas marasat native. Bagalaban manok, karasa kay native. Actually, na matter it feeds. Na matter it seeds. Nga pag iting kakao ni baboy, sigong ta mga organic, naapektuhan ni unod baboy. So amo na init pag tusok ang baboy. Oh, so okay. Diana, pag kita didi. May dali kalugaringon nga kuan nga Pagpalimpi. dynamismo nga hiya mismo ta karigo. Kariguan mo nga yung baboy, pasiritan mo 2 to 3 days maparata. Ha? Yes, kinanglan hiya la. Eh, may datong buot kasi baboy eh. Puro parot misay. Puro prasit misay, puro prasit tao. Puro parot Yes. Actually, kung baboy kasi, kinanglan di rin may stress. Kaya
kay may stress nga nit baboy before ihawon, di rin naghahatag yan meat. Di rin naghahatag yan maupay nga. Ano naman hinot diri masa-stress Actually, abot doon pakiana. Nga di ba stress. Pero before hiya baboy? di rin mo ya dapat Bagan- consider nga Kakalasan na animal lahiya tao, para waraya tayo ma-stress. criminal hiya nga tao, di rin mo ya dapat i-consider. Lalambingon mo nga niya. Yes. Ang alagaan. Yes. tas wala kang Okay, man. di rin nga ni ma-stress it baboy. Killing me so. Nahatag hiyahin meat haton. Nagahatag yan maupay nga meat. So, an nga tanan nga diri stressed. Halaga da no. Actually, may ada mga sweldo. Depende treatment ha baboy. May da mga swed ito ha. Yes, And depende people diri maharamit mga tao Yes. that there is such a thing. Yes, yes. So gada ako, organic farmer ako. Nagahag racing ako ng organic. Kumbaga ang proseso niya. But you know what you're raising is not actually delicious. Yes. But it's stress it baboy, adan process ang pagpatay. Yes. Ay, yeah, correct? Correct. So diri suwed kadali pag yung baboy Yes. para himo nga lechon. Correct. It process ba nga ginlilechon nga gin babaligya ang merkado amo gihapon. Parehas. Diri dapat stressed para Yes. makahatagin mo upay nga meat. Yes. Okay. Dito na kami Animal Welfare Act nga di rin po dapat i-treat it baboy yung criminal. I-consider hiya nga para sa atong mga tao. They always say, of course, para sa gihapon it lechon it Cebu. But, pero may kita masiring tilaw kamo tamon lechon. Kaya ano kinahanglanot dan? Ang higot. Oo. Maram ka kung ano yun eh. Tanglad. In English, lemongrass. Ini, ano man ini? Tanglad gihapon nga. Lad. Ini din inig susulod. Dinhi. Nakuan na itrasa makuan na ito because as you said. Amo to sa nga papakuhat lang sa. Oh, so other than paghugas, adi pantanglad para makuat Para laksa. kapag lang sa. And may a certain smell nga na. Yes. Oh. Pinaka-basic talaga yung ingredients ito. Pag-lechon. Lasuna, asin, paminta, sibuyas. Ito ang pinaka-basic. Ano ito gin kukuan hangatanan? Maski dirihiya ikuha, dirihiya ito. Diri mo hiyay. Sa sarang. Masarap. Ha? Kaya nagsiya na. O pampaamoy, o pampaano. Maski hiya dirihiya isarap. Ah, I-mix naman lang. anot measurement usa ka suga dinhi para sa kababoy? Dependent sizes. Ini yan ah. Pwede ito hiya sa gusto. So susulod lang atanan. Wow. Nasiring pa nga diri ko no kinahanglan nga i-distribute mo kay pagluto niya hiunong kay Masalutsot na lang. ano tayo gusto dekadena? Kanina po. Dekadena ko ano noon mga panahon namon nga. Sumiring ka nga ni timo belt, aw timo kuan dekadena. Original. Amo to mga kadaan. Diri ang tatak. O ano nga yan. So babalik. Tigat to po. Ha? Sapit. Ano yung niyakarayo ko yan? Anong payo? O kanang payo. May patais na niya. Payo. Ante mo naman, since 1968 pa rin. You take out ka. 68, 2 years old ako. Ako, waray pa ako. Palang katawa. Bago ka pa nagyang na tao. Di ka ka na lang. Hindi mo naman. Ganun. Hindi mo tatay. Tunay, Timoteo. Timoteo. Iyan nga parang pula. So, Okay. kuhan ko ba mo? Taga-sisip ka lang naman. Intrumado taga Villarreal. Samar. Villarreal sa
Wari ka gintitikangan, nga diri mo humanon, Diana. Yan, mga millennials. Sorry na. Dapat lang nga nabaro kita pag-litsyon, nabaro kita pagtahi. Pag-abot ko, wari ka mabaro. Okay, dapat nabaruan. Ang tawag hindi nga katahi, Di ka din na. dekadena. Tapos once nga rin iyo pants ko, no, it katahi, dekadena, original ito. Anhat to nga panahon. Yan ang kinalamay para. Okay lang ko kailangan na Levi's, Jags, na rin. Kumawag ka nga ng litson, padis ko din it cook. So, amo na pula. Ay, yun. Kasi higdan pa ito lang ako. Dapat ka lang pagpapula. Oo, yung Oo. pinangaling ulit mo. Amo, Diana, kamo na... Millennial ka ba? Millennial ako. Sira ko dyan. Balikan niyo ang mga hadto, ang mga... Sorry. Oo, kay damot im nababaruan. Fairness. Sige ka lang kaoning kaon, di ka nga ni maaram nga. Tikang ginanong pag Itim ging kikinaon, may cook. Pwede. Masing ka, direk na inom hing cook, di ho. Ano hiya? One direction pag turn? So, tama, ang mga paragpirit. Nakakita nga nila nga, pag turubulit, kaluyong, maibay lang tanda. So no such rule nga dapat one direction it turn. Okay. Dapat kinayon ng pagpirit. Pirit nilang lalong padagmiton. Kay nagri-grilling kita, diri naman luluto kung padadagmiton niya. Amo lang ini nga part it di ko tatapuson pag birik-birik in 3 hours, ha? Kayo po. Kaya nagtuhiya-tuhiya, dapat hiyay good. Darod ako. Kung nga dako niya, ang tendency kasi once nga mahiya na yung lidahan ng mga card, ito yung panik na nabulag yung panik. Kuha niya yung panit. Kami ito nagtinigot para diri niya And then tatanggalon. bulag sa panik. Wow! Welcome back! Mapay nga lunchtime, Kong! Maupay nga lunchtime, Alright, so- Diana. Amo na ini? Ang kanina naton nga ginihaw. Yes. Dako man nga ininduro nga baboy, baga di naman isuwad ka dako kanina nga giniihaw naton ano. Anay, pagkikilitaan tala niyo kakaunon tayo ni. Mati kang nakita pagkaon, Kong. Kaya na, makuha na kita panit. Try kita pag, kay kuan. Kay bag umanggod nga, amo nga yan an purpose and cook. Yes. Pagpa-crispy tiya skin, nganhin pagpa-color. Aha. Okay, tika nga na kong kay baga magutom naman. Sige. Adik maingkib ha, o malaknit man. Nakaong kahin ko an, Tiil. til. Niyan, titirahon tayo ito. Sige, kay ako, amunit baga, marasa nga part, gihapon. Pero, it mo pa nga part, maarong ka mag-uto din eh. Ano to yun? No? Kay inihiya, it ginbubuhat nira, kakat nira didi, kay para ang ribs makukuha usa-usa. Ooh. No, amo kadaman mga tao, labi na't mga taga dinhi, it gusto nga part ang ribs and lechon. Ako, gusto ko Ang tiyan. tiyan nga part, no? Pwede na kita kumaon? Pwede na kong. Okay. Ano man, naabrihan nato ng ribs. Ikaw, ako makaon ako takal galing. Sige daw, kitaon ta daw. Ginano to. Ayaw, dili sa O, ginano ba? Masasamad ka. Dali da. Ito nga part. Tapos,
ikaw kapot kay para kung kita Ay na. na. Ito, tit ka ng ribs nga part. Diba? Ini nga part. Diba? Sugad mo iya para madali pag-slice, dida. Oh, mga millennials. Tara. Ang sarap naman. Pangaon. Marasa ni with suoy. Yes, and Gaway. Ang gaway. Yes. Tika giniha, Timo Romano Lechon. Ang pinaka maiha na since 1968 Yes. established nga lechonan. Kung kakanugin anak liwat, anakon motherhood. So, yes, Kasi 19... rin mo kay edad kita. Kaya 60 ka ng nanay. So, kuwan na ngayon ako yan na, 63. Oh, talaga. Anyway, Habang nakaon kita, may mga pakiana kita from our netizens. sige. Una nga pakiana, kung diri ka ko nila na public servant, ano man iti mo trabaho? Ako, yana, masugod nga asawa. Wow, tanga all. Balita ko din eh. Bangin, nagnenegosyo. Ano man nga klase nga negosyo ko? Actually, an akong dream na bubuhat natin yun. Nakay may dami kita negosyo. May sorry. dami kita coffee shop. No? Bangin na mo ito. Ihapon. Karaunan. Ba, yung plano na magtindugin dito yan. Nasabot ka. Nag-law school man ako, ano. Kuang kami ni Nakon Brad nga taga Cebu. Gusto namon man nabiling kami lugar in Lechonan, Hammerville. No? Kaya namon native lechon nga luluto nun sa Hammerville. This is way back 1992, 91. mga Until baby pa no, 90. Until nakatrabaho ako nga daro-diretso na. But before that, amo gud namon plano. Magkamay-adan lechonan. For some reason, Nakapira ka na kunuhin uyab or girlfriends. Tikang anim ka, bago ng kasawa, bago ni masa. Aw! usala. Oh? Bay, namoy to Congresswoman Joy Lacson Noel. Dere. Bago hiya may lausa. Usala. Taga, din nila, Dere, pareho manira kapampangan. No? Magupayap man luto, pero lechon, both they appreciate the lechon of the Tacloban at itatong Tacloban lechon. now you know mga netizens. Ako direct ka tumaaram ko. Loyal ngayon, stick to one he, congressman. Uy, sana all. Ikaw kong, may dakapakya na ako. Waray. Tuod nga nga, na salupsop ang mga spices nga atong ginbutang kanina. Pero ada pa ba ang tanglad? In fact, worried nga niya. Adi pa. Hello, In fact, tanglad. worried nga niya ako nga di rin ni madidistribute ang taste bangin tulad ng part. Manggod na. Waray ka nga nganhin, di ba? Sa rin kanina nga, baboy malangsa. As you so many times ginuhugasan. Waray trace of langsa. Waray. Na, akong lalugod nararasahan niya na kanan lechon. Lechon baban, mga spices gihapon. Siguro it difference kay nakakaon naman kitang lechon nga. Actually, gurugod din nga lechon pero damot sabaw. Itakon father, Cebu. taga-karkar. Ituna ito nga bubuhaton, kukutligot niya. Lami ning dunggan. Siling pa man Ang dunggan? niya. It dunggan, talinga Talinga. ito. No? And then, itiyakan sasabawan nito niya tambok. Ang juice na niya. Ang lechon, oo. Amo tatakon baga, nakukuha niya. Ini nga darod ako, which will produce more oil, unta, kay matarotambok. Walay kuliot nakikita didi nga, sabaw. Anyway, so ayun, padayon kita aton pagmukbang aton paborito nga sura dinhi ha, Eastern Visayas. So, yan na, amulaan ay, and mapay nga kulop, Aton nga